Hmm.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu ta sadarion imam minggu pesta perjolo. Parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Doh topik ikon hehe ibana sian namate. Tapasodang marohata mari demahita.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanaon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo najinadihon ni Jehovah, marulopolop jala marlas ni roha mahita disi, batu nang binolokan ni pade bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi, anggo di matata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi hota noman nami, asa marpakrimon nama ngolu hami, ala ni haheheomi, dang pola bema biar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami mamuji, dohot mangoloiho ari-ari, pasanga poko di bagasan haporseaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Mari dehita. Tatangi homa patit ni debata di minggu tasadarion, imas yang konfesi HKBP tahun 1926, biduonom, taringo tu haluaon. Taha porseai jala taha tidak kodo, debatado patupa haluaon, ima haluaon siat dosa, sian gom-goman ni sibolis, dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso, namaralo tuhatani debata, sian asi dot holong ni rohani debatado, dipatupa haluaoni, marhite-hite pakokopan ni anakna nasasadai, Tuhan Yesus Kristus, namate di hau pinar silang, na tua tu banatoru dung ditanom, jalan namulak mangolu diari patoluhon, dalan majalo haluoni, ima marhite haporseaon, na tinubuhon ni todi parbadia, jal haporseaonido dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma, ia haluoni, hamulioni debata, dohot haton ni jolma doi, nunga malua na porseai, atik pe godang dope parukilon si boluson na di portibion, sai di palua asini rohani debatado na porseai, sian ragam di mara, di ngolu ganupari, di ngolu perdagingon, nang partodiope, manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridan ni haluoni, di ngolu di naporsiai di pertibion,
imangolu namar habadiaon, namar parbuehon aka parbueni todi. Marhite podon taudol hodo na soadong haluaon na asing sian haluaon na pinatupani Jesus Kristus. Jala Jesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanay. Na so tarapas ni sibolis manang akahuaso na asing be na porseai sian gomgoman ni Kristus. Alani tatula dopoda na madok boy jolmai paluah dirina sian gomgoman ni dosa sibolis dohot hamatean. Marhite sian nama na dikon hariburan di portibion. Laos tatula dopoda na madok usaha ni jolmai sadiri do nama no Tuhon haluon na. Ido sahakna atong rak mangido gugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Mari dehita. Tatopoti madosata dia dopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasasan di dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haulongan ni roham. Sesi maroham di hami akan mangarsakon dosa nami. Sesa hapi matu bagasan rohanami hasasani dosa nami. Lehom matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lah manggotapon nasa dosa. Dohot rohapor tibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangolu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tuha sesani dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasanga pema di debatana di gijang. Amin. Mari dihita. Tatangi homatan ibata di minggu tasadarion iman atar surat di Pesalmen 115 mamukasian ayat sia 1 ayat 10 marsika soreng mahita majaha yang goho ale Israel marhaposan tu Jehoba maho ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Hamu ale akan nama kabiari Jehoba, marhaposan tu Jehoba bahamu, ibana do pangurupi, dohot lobu-lobu nasida. Ibana mamasu-masu akan nama kabiari Jehoba. Akan nama mekmet dohot akan nama godang. Akan apinasu pasu dohamu sian Jehoba, si topa aka langit dohot tanoon. Dang tagamon pujion ni akanong mate Jehoba, nang sude akanong tua tutano hasonangan. Ido sahana, mertua do akan atumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amen. Mari dehita.
tidakko maha porsiautai, songon na hina tidakko ni dongata saha porsiaun di sadok pertibion. Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gabe-gabean sa todi parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu dia di patoluhon, na manai tu surgo, lahu hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, jal adong sada huria nabadia, huria topan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu dosogo daging dihalak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema kursian ina SPH.
Titing namasa di Huriata di mingguan 20 April 2025. Na perjolo ruas nataba tajalodo gabe ruas ni Huriata ima keluarga bona tua silaban SESH dohot inangi Yesti Mariana Buruhuta Galung SPSI nasida majalo pasu-pasu pabagason di HKBP Pasurnauli Resort Sidikalang Onom Distrik Onom Dairi na di hari Kamis 27 Maret 2025. Inganan nasida di Bukit Permai Jalan Batur Blok 10 nomor 8 Manang Wesada. Na paduahon naneng merbagas titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pabagas sema Yosua Octavian Simatupang. Anak ni Amang Preslin Simatupang. Tubuh ni Inang Elida Buru Pakpahan. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur. Sian Huta Komplek Depen Jalan Lentera Sada nomor Pitu Sukatani Depok Manang W102. Dohotorwana Laura Florentina Boru Simajutak Boru ni Amang Situa Renhat Gumora Simajutak Tubuh ni Inang Rotua Lamria Boru Sirait Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Siakuta Jalan Pembangunan Sada Lapangan Tebak nomor 27 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Manang W7. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu 26 April 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 2 WIB. Napatuluhon parheheon dohot pasca seksi perempuan ni Huriata HKBP Cibubur. Sadarion ima puncak parheheon dohot pasca seksi perempuan Huria. Jala madokhata do nasida dituluhali permingguan dong sidung majahatiting. Laos nasida do nama kobasi papungupilian penerima tamu dohot kembang semat. Napaupaton Dewan Kononia sekolah minggu hari Sabtu 26 April 2025 patupau ni sekolah minggu do puncak parheheon dohot pasca maringanan di gereja masuk pukul 10 WIB. Napalimahon Dewan Diakoni seksi sosial tabuam ma ditangyangta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton songon naung tersurat di titingta. Napaunopon pesta paduahon perningotan ari haihon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon Senin 21 April 2025 patupaun ni Huria do permingguan pesta paduahon permingguan ari haihon ni Tuhan Yesus manang pasca paduahon masuk pukul 10 WIB. Holan sehari permingguan. Napapituhon sumbangan sian ruas tajalo do sumbangan sian ruas ni Huriata ima kursi tuha perluan ibadah Jumat Agung manang kursi pinjam pakai tanggal 10 April 2025 sian keluarga Insinyur Kasim Majutak berupa jahitan Weksada. Napaduahon beras 41 karung tu komisi kasih sian keluarga NN Wekonom. Napatuluhon bunga altar tu haperluan ibadah Jumat Agung dohot pasca sian keluarga N1 Simajutak W10. Mulai tema di pasahat ni Huriata tu keluarga naung manupahi tuhat tama nama masuk-masuk. Napawaluhon hobar tu program kerja ni Huria tahun 2025 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat bema peliat tau tu Huria manang tu situa wektabe. Songonima titing di mingguta sadarion akatiting na mangihut buy matajaha na tersurat di warta jemaat. Sonari pinasa mapertikian tu pengurus SPH ni Huriata Madokata. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu, dohot selamat Paskah madihita salhutna. Selamat Paskah. Nahu hormati hami amang pendeta uluan, amang sitorus dohot inang. Nahu hormati hami amang dan inang perhala doni HKBP Cibubur. Nahu haholongi hami sude amang dan inang ruas ni HKBP Cibubur dohot yanakon nami na poso bulung.
Molate maditu hata nabasai ala natotong di mangaramoti hita di parngolota sampai tu sadarion. Molate manang di huriata na mangalehon partikian tuhami seksi paropuan laho madohata di tolu parmingguan sadarion namar pardomua mai tu parheheon di SPH HKBP Cibubur. Dalam rangka parheon paropuan HKBP Cibubur ni huriata nunga dipatupa beberapa acara na didohotan ni punguan ina kategorial nang ina paropuan sian uik sada sampai tu uik 12. Ima sada loba makuti tadok antar kategorial. 2 cerdas cermat buku ND antar kategorial. Loba majahabibel dari week 1 sampai dengan week 12. Lomba martumba dari week 1 sampai dengan 12. Dohot payason halaman gereja tahun. Kami mengucapkan selamat kepada para peserta yang keluar sebagai pemenang di lomba tersebut. Tu akan naso dapat kejuaraan sabar mahita alai sebenarnya ngasude hita juara di si ala dohot tita madohoti ulauni sude ulauni mardalan di bagasan Lasni Roha dihita sude huriata tujuan utamanya ke acara lombai dan apalah mangalului juara alai parhitean pahehe rohata sude inani huriaon asa gabe rade pahehehon manang bergabung tu kategorial ina na dong di huriat tahun adong do 5 kategorial. Ima punguan ina Kamis, punguan Maranata, punguan Teresia, punguan Hana, dohot punguan Allegra. Di kesempatan no dipangido hami matuaka dongan nami paropuan naso masuk DP tu kategorial di huriat tahun mangido mahami asa margabu kita asa boh kita rap marlasni roha rap mamuji tuhata marsangat matuhata di pabaheta aka ina paropuan di huriat tahun. Di kesempatan kami PIC na ditunjuk inang ketua SPH Madok molate kami tu sude na mengambil bagian di parheoni molate madihita sude kategorial week dot akadongan na mangalehon roha nang partikian lubomi mai dukungan finansial gabeboi mardalan sude acara idohot dengan molate godang madiaka dongaku na bergabung di panitia parheon SPH na masai antusias mangulah sude na perlu tu parheon ni molotung adong na hurang lobi di pelaksanaan ni parheon ni lumobi madiaka perlombaan na tapatupa kami mohon maaf ala na kami do dang apala diboto kami do dang apala sikop sesuai harapan ni rohata molate madi inang SPH nang sude penasehat SPH tarlumobi di paditanami do inang padita na say mangalehon paniron tuhami panitia songoni manaboy hupasat kami di partikianon lobi hurang marpangaju mahamo amanginang ruas ni huriata di pasu-pasu Tuhan mahita salhutna horas. Tabi gema korsian ui 5 dilanjut anon sian ui 6.
Mari dihita.
Dame ni debata na sumurog siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon, selamat Ari Paskah madihita salukna. Selamat Ari Paskah madihita salukna. Hatani Tuhata, turpuk jamita, sipa husor-husoro ni rohata. Di pesta parjolo parningotan Ari haheheo ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di buku Evangelium si Yohanes bidu 20 mamuka maisian ayat sada sahatu 10. Yohanes 20 ayat sada sahatu 10 tapai hutihu madibagasar rohatabe. Dungi diari parjolo duksal puarisa bat lau masih Maria Magdalena sogot dina holomidope tu tanomani jadi di idama naum dihiddak batui siat tanomani gade marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot sisean nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahot tunasida nunga dibuat nama buat Tuhani siat tanomanna dang binoto manak tu dia ditaruhon jadi borhak masih Petrus dohot sisean nasadanari jadi sahak manasida tu tanomani narak marlojong gona duai gabe marhajoloado sisean nasada nahumatop sia si Petrus gabe parjolo maibana sahat tu tanomani jadi di paudu madirina di dama peak akka pangalilit alai dang bongot ibana Roma naksi Petrus sia pudina dibongoti matanomani jadi di idama peak akka pangaliliti anggo sekka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti pulik go di balum tu ingananna di sipe asa bongot nang sisean nasada nauk parjolo sahat tu tanomani di panoknoti gade porsea maibana ai dango pediatu sinasida hatani surati nama dok ikkoke heibana sian namate asa muli masisean naduai ido sahakna hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di pesta sadarion ima pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus alanido benamar pesta hita di mingguta sadarion rap doho sudehala Kristen nadong dilihat portibion ganuk tau do songonot tapestahon parningotan ari ha heheon ni Tuhan Yesus jala ganuk taon duari pestao tapestahon ima patuduhon pesta na belga jala pesta na luar biasa do pestao di hita halak Kristen hamuna kadonga saha porsiaon na di hari Jumati nung atakas tapay hutihut akka nahacit na bernit na tinaw ni Tuhan Yesus sahat tunamata iba na dihaw pinorsilang ala ni holong ni Tuhan Yesus
tu hita jolma. Na di hari Jumati nungata pestaho parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Ada do di hala Yahudi. Molo adok satabi namate na moding manang marujungolu. Di hari patoluhon tugas ni keluarga, tugas ni akasi solhot manang akana makaholongi do borha musetu kuburan lau mamiahi bakke ni nahinaholongan na. Songonido na niula ni si Maria Magdalena di turpuk taon. Borha tibana sogo panogoti tu kuburan ni Tuhan Yesus. Suku-sukun buasay ko diari patoluhon ala dihapor siya hala Yahudi do sa hatuari patoluhon di sekitar ribakeido pe todini namatei. Alani ada do di hala Yahudi diari patoluhon borhat tu kuburan mamiahi bakke ni nahinaholongan nasida. Suku-sukun ay buasa beboy di miahi hamuna kadongan asinggo kuburan ni hita halak Batak siak kuburan ni halak Yahudi. Molo kuburan ni hita halak Batak digani do sa bagas-bagasna. Au pedang apalah huboto manang dia ukuran di bagas naon. Ba pemahamakku sementara sa guru tugodang ido sani namate idora bagasna. Aledang apalah huboto. Ayolo do sa petonu maraik namate yate. Molo di hita halak Batak marlumpur margabo-gabo. Anggo kuburan ni halak Yahudi daksongoni. Jadi kuburan ni halak Yahudi, kuburan ni Tuhan Yesus mirip songo kuburan ni halak Toraja molo di hita Indonesia. Jadi satabi akamanginang hola disuruh kodo bakkeon satabi tu ruang-ruang dulu. Jadi contohna ongba dulu nanti buate adong ruang-ruanga tu sido dipamasuk akka bakke ni namate di halak Yahudi termasuk doho di kuburan ni Tuhan Yesus. Bayi-bayi manusia batu na balga mangalakopon manutup pitu ni lubang-lubangi. Jadi kuburan na songonido kuburan ni Tuhan Yesus. Alani na boido akka keluarga si solhot mamiahi bakke ni na hinaholongan na di halak Yahudi. Ayang go hita Batak nang boy be miahyate. Ayahan ay satabi buhina pengasongom gabo. Dakanya habyang go dihita halak Batak ay ngatonu ngabar lumpur dakanya habay alayang go kuburan ni halak Yahudi boy do pedimiahi ala memang daksahat tu gabbo kuburan ni halak Yahudi hamuna kadongan dinaborhat si Maria Magdalena sabor ngini dak sorang berohani si Maria buasa dak sorang molo dihata-hita ngasa satok kirai berek tuluar haru tumibunya tiur arion asa haru borha tau tu kuburan ni narohana di buha-buha ijuk manang didok di turpuk taon sogo manogoti marlojongi si Maria mabuana kamiak na khusus lau mamiahi bakke ni Tuhan Yesus satadi tu para tangis-tangis do geleng inat tau nate tu para remeng-remeng odoramatay ay tortudia holau-lau saya holani do nau porlu ho tu pani namatay do ratu si Maria Magdalena tu para diela-ela podo manido ibana ay wasa tarhonabe holau saya tabu mudum alai sudia kakesenangan ditinggal ho si Maria diha porlu honibana naik pajupang doho bakke ni Yesus Yesus dona pertama na utama di ngoluna siak sudia kakesenangan na di portibio. Yesus dona parjolo ida potonibana dan apalah hasonangan na di portibio. Alani odo saat parjolo sahadina nang dohono di turpu hotu hita. Tatiru masih Maria Magdalena on. Yesus diutama honibana sia sudia kakesenangan na di portibio. Dak songo kita halak Batak, hita halak Batak olodo sudah marminggu, olodo sudah madapat Tuhani, holan ala nyarisan. Ido tahya kamanginan. Olodo hita halak Batak,
sudah marminggu sudah madapat tuhata holan alani nama karoan iro tahe anggo si Maria tung Yesus ido na pertama na utama di ibana ditinggal honibana sudia ka kesenangan na di portibion ditinggal honibana na modo-mod tu para sabtaji maniak ko si malolonga sa nang modo borai ibana alai ditinggal honibana kesenangani na pertama ibana madapot to Jesus ditinggal honibana yanakonna tu para poso-poso na pe tangis-tangis do mama saina alai dang dipaduli honibana sude keluarga nai tu para amatai pe muru go tabadia hokko tu panina alai sude ditinggal honibana na utama di ibana parjolo naing madapot to Jesus borhat si Maria marlojong ibana saha ibana tu kuburani dibereng ibana nunga magulang nunga arugara nga magulang batu na balgay dak tutube alani pitor mula musa ibana marlojong ibana madapot to si Simon Petrus dohot si sean na sadanari nina si siya kaholongan ni Tuhan Yesus imana margoar si Johannes di pabuha si Maria tunasida na masay nunga magulang nunga buka pitu ni kuburani alani di dok diturpuk taon ra marlojong go si Simon Petrus dohot si Johannes alai marhajoloan sahat si sean ni Tuhan Yesus na margoar si Johannes si parpudi si Simon Petrus buasa rakrap sahat nasida buasa parjolo sahat si Johannes buasa parpudi sahat si Simon Petrus ninna akapenapsir sa sitonga tarsonggo donak si Simon Petrus mabege barita ni si Maria Magdalena marlojok pe ibana adong beba pikiran naborat di ibana aha beba pikiran naborati suku rohani si Simon Petrus baro ay tohodong ang hehe Tuhani ay baro ngatung maila uda ay wasa maila na jolo tikihola ditakup akahala Yahudi do pe Jesus say maus de ko si Simon Petrus Tuhan manak tu dia holau ikut tu siau manak tu hamatean manak tu kuburan ikut doho tawina HP dungi takup Yahudi Tuhan Yesus adok toluhani di suku kalak Yahudi ay doho do dongana ay doho do muridna ay doho do siang Galilea ahalus ni si Simon Petrus dakutadai ada do komi daku boke dakutadai i porso ibana ido ibana dang ditadai ibana Tuhan Yesus HP nuaeng roberita madok hehe Tuhan Yesus ay wado no banok kumamereng ibana odo beba pikiran si Simon Petrus nakpe marlojong ibana alay say bora rohana ido mabain tarlabat ibana sahat hamuna kadongan dupajupak si Johannes dohot si Simon Petrus di kuburani rak masuk nasida tu kuburani masuk nasida tu bagasak kuburani dibereng naisida lekap sude pangalilit dohot akaseka-seka tarlopit jala di peakko di inganan lapatanna rapi tersusud do kuburani dinamasuk nasida tu kuburani tutudang disibe Tuhan Yesus sianima porsea nasida dang naditakko panakko Yesusi ayaw cugari honatakko isuderu banonna ate datuk tar hona panakko mangalopit mangalipat sekka doho pangaliliti jala manipat di inganan nauli au cugari panakkoi dang masa songoni alani do asa porsea nasida hehe Tuhan Yesus rapi tersusun kuburan ni Yesus ditinggal ho Yesus dak songo podo manihita halak batak ay podo manihita halak batak olodo dak talo pisalimutta daido olodo sappe toluari imula hulak contohna hicak kita sonari barak pola daw hita na marminggo pera godang ilipat nakip podo man nate ida kamanginang godang gihitaw dak talopi podo mata basongoni sogot saunari songoni musay sogot dak ko nalipat
sahatu toluarion. Apalagi podomani hitalak bata ate, galak musyanti nyamuk itoru podomani. Bamardomu mak. Anggo kuburan ni Tuhan Yesus, anggo podoman na tininggal honi Yesus rapi tersusun, sudeuli akka pangalilit dohot seka honalopit jala di peakko dingananna dak sursar sianido mulai tubuh hapor siaoni sisian na duaon dang nai takko panakko Tuhan Yesus alai songon nani dok ngai mulak mangoli bana diari patolu duppe di berek sisian na duaon asa dingo na sida hatani Tuhan Yesus nama dok mulak mangolu diari patoluon hamuna kadongan dung nama sai mulak muli makasisian na duaon lau pabuahon tua kada halak nasing naun betul-betul hehe Tuhan Yesus alania kamanginang siak kita odang adong nadoho mamereng alai dipangido koporsia hita ikoporsia hita nunga hehe Tuhan Yesus nunga mulak mangolu ibana nunga hehe Tuhan Yesus Kristus alani Tuhan na mangolu do Tuhan ni hita ala Kristen Tuhan na hehe do Tuhan ni hita ala Kristen dak Tuhan na mate dak Tuhan na modong Tuhan ni hita ala Kristen alai nunga mulak mangolu ibana nunga hehe ibana nunga ditaluhon ibana sude akasibolis sude akanari portibion talu hamatean monak Tuhan Yesus alania kamanginang molota patupan waik parningotan ari haheheo ni Tuhan Yesus dakkolan nanaing mabigi baritai hita alai parjolo sahali ikodohot kita marlas ni roha ala memang nunga ditaluho Yesus nataha porsiai sude akaportibion dang mampu portibion maniok Tuhan Yesusi tok-tok say di kuburani alai ditaluho Yesus kuburani ditaluho Yesus sude akaratani sibolis ditaluho Tuhan Yesus sudah kahagogon na di portibion monang mula mangoli bana imana parjolo na naik siala sonota molota patupan waeng parningotan ari haheheo ni Tuhan Yesus na paduahon lau sita do sisian na duai na naik pabuahon pasar hobbaritai nau kehetu tua kasisian nasin lapatana tugas tado borhat lau pabuaho baritaon nau kehe Tuhan Yesus tua kadongatan na humaliak kita dak say hola dihita bah ngahehe Tuhan Yesus mau leate ma dak say hola songoni alai kodoh do hita borhat pasar hon para ratto baritai asa sule portibio maboto naung betul-betul hehe Tuhan Yesus alania kamanginang borhak mahita madapoto na kadongata di portibion laus tafabua tunasida nunga hehe Tuhani nunga taha porsiai nau kehe Tuhan Yesus ibana do Tuhan si sobaon si pujion si hapor seata tu akatik kinanangro ala nau kehe Tuhan Yesus radero ibana gabe pos ngirohata radero Tuhani gabe pangalualuata alanya kamanginang manang aha penaneng masa tungoluta tu akatik kinanangro manang dia penanaik siado pata tu akatik kinanangro las marohata nunga hehe Tuhan Yesus radero ibana majako kita molo marsak pehita radero ibana mangapuli rohata molo lululu pehita dingoluta di portibion radero ibana patuluho nakanata lului molo madate peroha doho pikirata radero Tuhani mangapuli hita alani tadapoto ma Yesus nau kehe nau mulak mangoli tadapoto maibana taha porsiai maibana tabai maibana gabe pos nirohata pangalualuata dingoluta di portibion unang maparcuma boti hehe Tuhan Yesus au cugari jolma biasa songo kita au Tuhan Yesus ranga jo di dok Tuhani songono tuhita ay nasobong may nataon ay wasa sobong ngaro ibadah tongdang dipardulihon nasobong mamataon ngalo jaiba mate iba itulang iba ro iba mulak kehe iba sobong ngayamataon soisi seiba rajo jodo Tuhani songoni mamereng akahita jol alani akamangina nunga hehe Tuhan Yesus radero iba nagabe pangalualuata
alanita dapat toma Jesus na hehe. Iba na matabay na gabi pos ni rohata. Iba na managabi pangaluluata. Dakapikira kita na di portibio. Unak tapak sahod dirita mamikiri portibio. Dakapikira kita on. Sotung marsahi kita. Sotung stres, sotung struk kita. Tuani mahehe Jesus. Radi iba na gabi pangaluluata. Atong tiba na matalualuhon. Akka pardalanan ng uluta to akatikinan ng ro. Manang na marsahi pehita. Manang na sukok pero hadoho pikirata. Manang na pero hata. Tuhani matabay nagabi pangalulata. Pos rohata. Molorohita madapot tonibana. Dakya Tuhani mangusir narotibana. Dakya di buku bibelok kata ni Tuhata. Padahong daw. Alay torus do tangan ni Tuhan. Ukka majakon manangis narotibana. Toktong gorade Tuhata. Mangalean akan ariko dingoluta. Alani Tuhan Yesus na hehe. Naung mula mangoli. Tabay may gabi na pertama. Jalan na utama dingoluta. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banwagijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Las rohanami di minggu nami sadarion. Di namarningot kami Tuhan di pesta parjolo parningotan ari haheheom. Pos dorohanami Tuhan nung aheheho. Pos dorohanami Tuhan radeho gabi pangalulua pos ni rohanami. Suatu mai Tuhan tu bagasa roarot pikiran nami. Asa takas suha porsiai kami ho. Asa takas marpos ni roha hola tuhohan. Suak songonima Tuhan di pesta nami sadarion. Di pesta parjolo. Parningotan ari haheheom. Hubuak kami tu adopa muaka pardalanan ningolu nami dohok keluarga nami. Asiro hap Tuhan. Iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak. Padawa batabat. Padawa parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhana kapasu-pasu. Akasilas ni roha dihan. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nang akayanakon akapahopu Tuhan. Nauk pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabe na sida maringanan. Nadao manang najonok siya kami ramoti na sida sa luna. Tabay akasilas ni rohay di na sida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tada na sida sidotolo. Suak songoni matuhad di pesta namin sa darion. Di minggu namin sa darion. Pesta parjolo parningotan ari hakeheom. Hubuak kami tu adopam. Hobar tutik ting warta di tonga-tonga ni huriang. Godang nanak si hamuliate honor nami. Parjolo mai Tuhan. Di namartabata baruas ni huriang. Ima keluarga bona tua silaban. Doho inanami. Iesti Mariana borhutagalung. Asirohap Tuhan. Pasu-pasu keluarga nasida. Palas roha nasida. Tarlobi Tuhan dinarap kami di tonga-tonga ni huriam haka di peci buburon. Pos rohanami Tuhan ramotamu ronganamu. Leanomu akan ariko di nasida. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida sidotolo. Suak songonima Tuhan di anak do boru di huriam. Di namar sakap nang mamukka pardonga saripeon. Tua katiki na nang ro. Ima si Joshua Oktapian si Matupang. Doho Oroana, Laura Florentina Borusima Juntak. Asiro hap Tuhan, pasu-pasu manasida, di ari naong binuhula sida. Pakke mahuriam name meton, parhiteamu mga peho pasu-pasu na siyakoi, tuana doho boru ni huriam. Asa gade ripe natar pasu-pasu, ripe na berbahagia marlas ni roha na sida tu akatikinan engro. Naktua katikinan ng ropa itu hatabaya kasilas ni rohay. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tada nasida sidotolong. Suak songonima Tuhan di pesta puncak parheheon. Dohot Paskah. Seksi paropuan huria haka bipeci buburon. Dina di patu panasida di minggu nami sadarion. Nungatung matsegodang. Aka kegiatan na pinatupanasida na sa lilingon. Alan itu haku buat kami tu adopam.
pasu-pasu matuhan akan nani ulana sida na salilingon. Tahu puji-puji akasangapo di guarmo. Nang di bagasa tikyo di pesta puncakol. Tok-tok kami mangido Tuhan. Asalam tabangu akapasu-pasu silas ni roha. Di tonga-tongani sude paropuan narong di tonga-tongani huriam. Urupi dongani nasida Tuhan. Dia kaulau na pinasahamu di nasida. Asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong. Tua katiki nanang rope. Pasu-pasu. Seksi paropuan ni huriam haka di peciwuron. Asa tok-tok sadahani. Nirahutani holong memarlas ni roha mamuji pasangapoko. Suak songonima Tuhan. Nang pesta puncak parheheo sikola minggu. Nanak patupau ni huriam tu hari Sabtu. Tanggal 26 April. Asirohap Tuhan. Saya patulus ma Tuhan. Pesta parheheon sikola minggu. Asa mardala doho denggak kobar tulomo ni roham. Suak songonima Tuhan. Nang akaragam ipakobasio nanak patupau ni huriam di bagasa sa mingguon. Sermon BPH, sermon lansia, diakoni sosial, partanyangan week, partanyangan remaja na poso, dohot akalatihan-latihan kur. Asirohap Tuhan, pasu-pasu sa luhuk na asa mardala dohot denggak kobar tulomo ni roham. Pada wakaulaw ni sibolis, molo tungadong manggugaya kaulaw ni huriami, asa anggiat marhite siya ni Tuhan, lam hutadahan niya si dohot tolong. Suag songonima Tuhan, takasuhah mula tehok kami, akasubangan na pinasahat ni ruas ni huriam tutonga-tonga ni huriaon. Tarlobima Tuhan, kursi di ibadah Jumat Agung, na pinasahat ni amanami keluarga kasih majuntak. Suak songoni Tuhan boras tu komisi kasih, nang bunga altar tu ibadah Jumat Agung. Huhamulate hokami saluhuna, akasubangan na pinasahat ni amanami nanami tutonga-tonga ni huriam. Jalamangido do pehami tu akatik kinanangro. Lantabaya kapasu-pasu silas ni rohai dinasida. Asanggiat tu akatik kinanangro. Marolo-polo marlas ni roha hami. Nang manikir honakan ariko di tonga-tonga ni huriam. Homa Tuhan nama dongani nasida. Di tonga-tonga ni keluarga nasida. Tabaya kasilas ni rohai Tuhan. Asanggiat marhite siani las nang roha nasida. Mamuji pasangapoko. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopa makadongan nami ruas ni huriam. Namar ningo dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun katutubu doho pardonga saripeon. Takasuboto kami Tuhan. Akapasu-pasu bau murna gajangi. Alani Tuhan mangalopitanga kami makamulate ho pasu-pasumi. Jalamangido tu akatikina nengro. Lantabay ma Tuhan akagajangi umurakahahipason. Akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggiat marulopolo marlas ni roha rang nasida. Mamuji pasangapokodoh mangulaw-ulaw na pinasaham di tonga-tonga ni keluarga nasida. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion. Huwa kami tu adopa mumacay toro ruas di huriam na di bagasa parsahiton. Akan apeak-peak di rumah sakit manang di tonga-tonga ni bagas nasida. Tarlubima Tuhan di sisahat MCahan weksada. Natongon nuaingok name di rumah sakit Hermina Jatinegara. Di nanani enak silito ngaburu hutagaol weksada. Natongon nuaingok name di rumah sakit Prima Bekasi. Nang di Siwalda Tambunan wek 2 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang di Sipelik Tapubolon wek 2 na tongon do penuangok nami di rumah sakit Ciracas. Nang di nanami inapesia haboru si madutak sian wek 8 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang di Sisane Hutapea wek sia na tongon wek nami di rumah sakit Meilia. Nang di Naposom amanami situa LP Tabunan wek 10 na tongon wek pemulih di tonga-tonga ni bagasna. Nang diamanami amang pakpahan wek 10 sada na tongon wek pemulih di tonga-tonga ni bagasna. Matcay toro pakadongan nami ruasna di bagasa parsahiton ni Tuhan. Alani Tuhan di tonga-tonga ni huriam hakabi pecibuburon. Mangalopit nga kami ruas ni huriam. Maboa na kadongan nami na marsahiti tu adopamu. Asiro hatu hasurdu kotanga munabadian agok pasu-pasui. Mabjama pamatang ya kadongan nami na marsahiti. Masih holopehami tu hal liano mo kahamalumon. Liano mo kagajangi umur dia kadongan nami na marsahiti. Asanggiat pakatik kinanangro. Boy hami muse. Rap marlas ni roha mamuji pasangapoko. Alani Tuhan.
pasu-pasu makaubat na pinangan na sida. Pasu-pasu akatangan ni parubat. Asanggia marhita kay boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida. Tumibu hami marolopolo marlas ni roha mamuji pasangapok ko. Satok kinay tuha mula be mahami madapot to bagas nami. Asiro ham ramoti dongani hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palas roha nami ada tuha boy pajupang dohota kanawawlong hami di bagas nami be. Nang itonga-tonga ni bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami. Tabaya kasilas ni roha idihani. Tugtuhi toktong roha doho pikiran nadibi. Asa saya masih hol kami. Romar pungu marsaur di joromon. Jalo matuhan ilihilek pangiduan nami ong. Mar hite-hite guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukwe de nomor sia pudusada. Laos tapapungu ma pelean na paduahon.
sada laos jong maita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan saluhut silele na dengado na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan ilhomi tuhami pelean nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaum, dito nga tongani huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileo mituhami. Asalam girgirhan madok mauliake tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha, mauliate marohanami jala pujon nami maho, ala naung ditubuh ko hami padua halihon, siang godang yasi doho tolong roham, tu pakirimon na mangolu, marhite-hite, haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate, nunga gabe si palua, jala si pangolu anak midihami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si hutonon nami, namarlas ni roha dohami nuaeng, marningot haheheon nai, nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banuatoru, dang madiar behami mida hamatean, dohot soropma, ay nunga monak Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manogi hokami siya kamatea tu haheheo sogot, alani ubaku pangidohami, saya si maroham, patogu mahaporsyaw nami, manio barita nauli, asa nangganggu rohanami, dina hubolusami, hamateani, say sungguli marohanami, doho rohani dongan nami, asa rapehe hami, siapa rohaun naburuhi, asa tarulaho kami, parangen ay baru, say pasu-pasu mahuriam, doho parbarita nauli, na mamaritaho kaheheo ni Tuhan nami, asalam tarsunggulah kana pedem roha, jala hehe siya dosa nabi, say papos marohanami makaporsyay, naung mardame, jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu, say pasabam, jala pamalum marohanami, top pamarohanayas, dohotod di namarsihoho di bagasak kami, asa tarhajong joko kami, nauk pitorhami, ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus, say sungguli mapakirimon na mangulu di hami, asa tarapul rohanami, marningot akadongan nami, naung jumolo ni alakmi, jala asa tarapul rohanami, manaw sitaono di hasyanganon, saya puli makanamatean, nadangol, napogos, naso marina, akanamabalu, dohot akanamalungot tu Banua Gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaom, say sauk malomo ni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa dario kangoluas siya pari, sesa madosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur homadamena tuto di munabi. Amin. Shalom, horas madita saluna. Foto dulu Inang. Ayo Inang yang semua perempuan.